Od porządku, ludkowie moi, jest Pan Bóg. On pilnuje, żeby wszystko szło jak trzeba. I było jak na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie? Ulepszać. Już jemu mało, że krowa cieli się. Gdzie to on chce, żeby się źrebiła? O, do czego idzie? Krowy będą się źrebili, kobyle cielili, owieczki prosili. Chłop z chłopem spać będzie, baba z babą. Wilki latać będą, bociany pływać. Słońce wzejdzie na zachodzie, a zajdzie na wschodzie. A Pan Bóg? Co na to Pan Bóg? Tym bieda, że Pan Bóg coraz starejszy, coraz częściej odpoczywa. A diabeł nachalnieje z roku na rok. Wojny teraz jedno za drugą, jak nie tu, to tam. Strasznie dziś ludzi zaczepne. Biją się i biją. A mniej więcej o co? Tego za bardzo nie wiadomo. Krew się w ludziach gotuje. Jeżdżą, wyjeżdżają, przyjeżdżają. Oszukaństwo, złodziejstwo, kurestwo, Sodoma, Gomorra.